Neuadd gregynog I ti. Ie. Nawr Iolo, mae'r elfen o gadwraeth yn rhan bwysig o dy waith di wrth reswm, a dyna mae'r Llyfrgell yn neud. Maen nhw'n gwarchod drysorau cenedlaethol. Felly dyma Dilwyn Williams, dyma gyflwyno Dilwyn I ti, Iolo. Helo, Dilwyn, siwai fwy. Neis I gwrdd o ti. Ie, neis I gwrdd o ti. Croeso i'r Llyfrgell. Diolch o galon. Gei di weid beth yw dy deitl di, beth yw dy swydd di? Wel, swydd I yw, erbyn hyn, dwi'n reolwr ar yr uned triniaeth cadwraeth yma yn y Llyfrgell. Fi'n reolwr ers 6 mlynedd nawr, siwad. Be mae hyn yn ei olygu te? Nawr te, fel elfen o'i waithau, fan hyn. Mae Dilwyn yn creu facsimile o gwaith gwreiddiol. A be mae hynny'n golygu yw, mae pobl yn dod I weld y gwaith, ond copi maen nhw'n gweld, a mae hynny'n golygu bod y gwreiddiol yn cael I warchod. Ti siŵr o fod yn pwslo beth sydd fan hyn? Mae da ni fan hyn, 2 gopi o llawysgrif Boston. Cyfreithiau Hywel Dda o'r canol oesoedd. Waw. 1 copi gwreiddiol ac 1 facsimile. Ti'n meddwl beth yw'r cwestiwn yn ti? Dwi'n gwybod beth sy'n dod. Dwi angen sbectol I hyn. Ni mod I ti ddyfalu. Pin yw pin. Reit. Pin yw'r gwreiddiol, pin yw'r facsimile. Reit. Dwi angen menig hefyd. Oed, ti'n cael cyffwrdd. Mae'n cael cyffwrdd. Oce. Pa un di'r gwreiddiol, pa un di'r facsimile. Reit, achos oedd rei o'r rheolau cynharan ymwneud â diogelu bywyd gwyllt o rheolau Hywel Dda. Mae hynna reit o'r argian. Neu di'n dda I ddarllen hyn, achos yr hen Gymraeg yw e. A hynny O, na'i'm darllen, na'i ddim darllen. Dwi'n di ferniadu dy waith di rwan. Na ti. Os gael hwn yn iawn, mae di dy waith di ddim digon da. Heb roi unrhyw gliws nawr, reit? Heb weid siwt wyt ti di mynd ati. Faint o waith sydd wrth creu facsimile o rhywbeth gwreiddiol fel hyn? Mae lot o waith. Mae llawer o waith. Dwi'n cael cyffwrdd yn fi? Just cyffwrdd ar y ti. Ar y ti, dwi'n cael ei ddechrau dyn arall, oce. Iawn. Ac I bwysleisio, mae chi wir trysor cenedlaethol? Mae wedi dod nôl ato ni. Mae wedi cael yr enw llawysgrif Boston, achos oedd hi mas yn coleg yn Massachusetts yn dechrau'r 1880. Ond neb yn gwybod le oedd hi am flynydde. Yn credu yn 2012 wedyn, deallodd y Llyfrgell bod hi a werth yn Sotheby's yn Llundain. Arian wrth loteri genedlaethol yn help, a wedyn llwyddo I chael hi. Fes ti'n gloi fyna? Ti'n meddwl bod ti wedi gweithio fe mas o ti? Ynddo. Dwi'n meddwl bod hi wedi, ynddo. Dyfaneg, o'n I weld. Wel, dwi'n meddwl hon di'r un gwreiddio? Ti'n iawn. Ti'n iawn. Wyt ti'n gallu teimlo Oed, yn hollol. Ond wrth edrych, wyt ti ddim yn weld e. Na. Ond wrth ti deimlo, mae tudalennau gwreiddiol, maen nhw mwy llyfn. A maen nhw'n teimlad y well yn nhw. Ydy. Ond ar hynna, ti'n gwybod mae papur yw e, mae fe mwy soft yn maen nhw wedi. Edrych arno nhw. Maen nhw'n gywir un peth. Ydyn. Ydyn nhw? Bydde'n amosib. Ond I bai mod I wedi cyffwrdd y ddau, bydden ni ddim yn gallu dweud y gwaniaeth rhwng yna I llall. Dim o gwbl. Da iawn ti, weithiau sti ond Wel, os ydych chi angen arbenigwr arall, dwi ar gael pob dydd Iau. Na ti. Ie, greta fo. Wel, ti'n gweithio rhywbeth ar hyn o bryd, yn dwi ti? Ti'n ei chanol i'r hyn o bryd, rhywbeth fydd o ddiddordeb I ti? Beth yw e? Beth sydd ati? Beth yw'r rhaid yw dogfennau. Ond nhw'n dod o lawr ato ni, wel, ond nhw'n mewn cyflwr gwael iawn. Dogfennau o Llanbri Mae'r, o'r eglwys. Nôl yn 1788, lan I 1743. Cofnodi be maen nhw? Wel, cofnodion yr eglwys yn credu am wneud waith. Credu fyna, for killing 2 wild cats. Wel. Yna ti eglwys yn rhoi sel bendith ar ladd. Ie. Wel, ti'n bod, 1788, 1743, gafodd y cath wyllt go iawn ola I lladd yng Nghymru yn ymyl Abermiwl. Tua 1850, dwi'n mwyn cofio'r flwyddyn yn iawn. Dim yn bell iawn. Na, just milltir o lle dwi'n byw. Na fe. Ti'n bod, a mae yna anhygoel. Ar eglwys ni di, diolch am ladd y gath na. Antalu. Ie. Wel. O,
efo'r barcud coch, ti'n bod, wel, swn union rhywun peth, oedd yr eglwys yn rhoi arian i bobl dod â corff barcud coch, dyna ti arian i ti. Llygod mawr, rhywbeth a pob peth. Pob peth, ie. Ac o'n i bai bod ti'n mynd ati i wneud y gwaith yma, Dilwyn? Achos mae'n ddarnau mae'n cyrraedd ti, dwi a bydde fe jyst yn diflannu, bydde fe? Mae'r dogfennau yn dod lawr y tonitwel, maen nhw mewn bocs, a maen nhw ddarnau. A wedyn, troed i ni'n cael y pleser wedyn, am eich waith, mae fel jigsaw. A ti'n rhoi yn ôl at ei gilydd, a ti'n defnyddio Japanese tissues, twel fe. Chos cwbl fod yn naturiol, bod ti hydad wneud e falle mewn cam mlynedd, felly bydd y carwreithwr erbyn ni, felly yn gweud, diw, beth oedd y ffordd oedd y boi ma'n neud e? Ti'n sôn am y pleser o wneud hyn. Sut dechreuais di de? Achos ffarmwr yw hwn, cofia. Sio mae ffarmwr, a biafiwch nawr, boes. Ffarmwr wyt ti, e? Ffarmwr, ie. Wel. Ffarm fach sy'n gen ni. O dim digon o ffarm dy fi aros adre. A wedyn, do mewn fel apprentice, nôl yn canol yr 80au. A do mewn wedyn a neud prentisiaeth. Unwaith o ti'n do mewn a dechrau gweithio ar y casgiadau yma, wel, yr unig beth o'n i'n gweithio ffrindiau fi wastad, mae un peth am y swydd i, ti'n cael job satisfaction. O achos o ti'n trwsio rhywbeth sydd, y racs. A ti'n rhoi yn ôl i'r bobl y llyfrgell wedyn yn un darn. A dwi'n nhw'n mynd mas wedyn yn hapus. Mae'n abys i'n falch iawn o weld yr hen lyfrau yma a'r hen ddogfennau yma a edrych yn nhw. Fi nath hwnna, fi roedd hwnna. Achos mae pob math o bethau, maen nhw'n rai mawr, maen nhw o'r dogfennau glwysig i gyfreithiau Hywel Dda. A mae hon i fi, yr un o'r seren fwyaf fi wedi gweithio arno. Drysorau fi wedi gweithio arno. A wedyn, fi wastad troi holi, dwi. A ti'n cael y pleser o ddarllen y cyfan, Dilwyn, wrth bod ti'n mynd, ac o fwynhau popeth ti'n gweld? Ie, ond peth yw, fi ddim gan ynhalu i darllen nhw. Gan ynhalu i trwsio nhw. Ie. Yn i weld sallwn i ddarllen o? Na, hen Gymraeg ynddo. Namyn, ceisiau, ambell iair. Ond mae'r rheolau yna, Hywel Dda, yn dyddio nôl i be, yr 11 ganrif ar 10? Ie. Ti wych, de. A ti waith neis. Gwaith neis, ydi. Fi wedi bod yn ffodus iawn o gael swydd fan hyn, a wrth y modd o'n i. Wrth y modd. A fi di mam dipyn amser eto gobeithio. Gobeithio. Pa'n edrych fel yna, diolch mor ddrwg a hynny. A ti'n fan Lerpwl. So mae'n yn o'r reit, da iawn ti boi. Ni'n da i deall. Da ni'n o'r reit. Ffarmwr. O, diolch moch, ffarmwr o dad, cofia. Ffarmwr o dad, hefyd.